Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, husi nia vizita ba União Emiratus Árabe, hahú loke ona odamatan mai investe iha Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e bainhira halo enkontru ho Ministru Asuntu Toleránsia no Koezisténsia husi União Emiratus Árabe, Nahyan bin Mubarak, iha Abu Dhabi. Prezidente Repúblika hateten, husi vizita ne'e hahú loke odamatan ona husi União Emiratus Árabe atu mobiliza investór hodi investe iha Timor-Leste, nune'e bele loke liután empregu. Horta konsidera enkontru ho Ministru Asuntu Toleránsia no Koezisténsia husi União Emiratus nu'udar enkontru amizade, hodi rona opiniaun no esperiénsia sira kona-ba prosesu dezenvolvimentu no unidade Governu Federál União Emiratus nian, ne'ebé forte tebes to'o ohin loron. Xefe Estadu mós esplika katak União Emiratus Árabe loke an ba mundu, hodi hetan investór atu hamutuk ho governu bele dezenvolve liután Emiratus ho di'ak, maibé presiza mós traballadór husi rai seluk, nune'e União Emiratus Árabe deside hodi harii mós Ministru Asuntu Toleránsia no Koezisténsia, ho objetivu atu oinsá kontrola ema hotu, nune'e bele simu ema husi rai seluk, hodi bele servisu ho matenek no hetan respeita sira liuliu iha Abu Dhabi. Iha enkontru ne'ebé hala'o iha sidade Abu Dhabi, iha loron 17 fulan Outubru, tinan 2023, hetan mós partisipasaun husi membru diplomata União Emiratus Árabe iha estranjeiru, inklui Prezidente Konsellu Parlamentu Federál União Emiratus nian. Hafoin enkontru, Xefe Estadu ho delegasaun, inklui Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru ba Asuntu ASEAN, Milena Rangel, kontinua vizita Muzeu Abraham Family House no Louvre, Abu Dhabi, hodi vizita kolesaun sira, inklui Kapela Katólika, Meskita, Mosteiru Budista, nu'udar símbolu toleránsia relijiaun iha mundu, hodi harii fraternidade umana. Ho vizita muzeu ne'e, Xefe Estadu Horta termina nia vizita ofisiál iha Abu Dhabi, ne'ebé hahú iha loron 12 to'o loron 18 fulan ne'e, no sei kontinua hikas vizita ofisiál iha Arábia Saudita. Emerenciana Pinto, STL News.